A paz do Senhor Jesus. É um prazer enorme poder entrar na tua vida, poder entrar na tua casa, poder entrar na tua vida. É uma satisfação para mim, que sou ministro do Evangelho. A gente trabalhamos no Ministério da Palavra, pregamos em presídios, hospitais, fundações, casas, e o Senhor Deus tem nos levado em alguns congressos, em algumas cruzadas desse nosso país. Para mim é um motivo de muita satisfação. Nesse depoimento, é um depoimento verídico, é o meu testemunho, é um sonho que Deus está realizando na minha vida e no meu ministério. Você internauta, você que amanhã assistirá ou irá ouvir as declarações, você já vê aí os nossos trabalhos em pregações. Agora será um privilégio para nós outros usufruirmos do testemunho da bênção de Deus na minha vida. Que Deus abençoe você, independente da situação que você esteja enfrentando. Lembre-se de uma coisa: os que confiam no Senhor são como o Monte Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Eu tenho em minhas mãos aqui a Bíblia Sagrada, a Palavra de Deus, e eu quero fazer menção desta palavra, Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no capítulo de número Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o Atos dos Apóstolos, Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, e o versículo de Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, Atos dos Apóstolos,
no Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no capítulo de número Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número Atos dos Apóstolos,
no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9 e o versículo de